АллахӀа дуьйцу вайна Муса пайхамар дийцар. Уггар дукха Къуръан чохь хьехош волу пайхамар а ву иза. 100 сов шен цӀарца Къуръан чохь хьахийна волу пайхамар ву Муса. Иштта чӀогӀа нахаца, адамашца АллахӀа зийна волу пайхамар а ву иза. ЧӀогӀа шен къомо хьийзийна, цаьрца собаре чекхваьлла. Иштта долчу берца чекхваларца АллахӀа вазвина а вара иза кхиболчу пайхамаршна юкъахь а. Кху дуьнен чохь волуш АллахӀаца къамел дина волу пайхамар а ву иза. Дуккха а АллахӀа шена муӀжизаташ, билгалонаш, даккхий билгалонаш елла волу пайхамар а вара иза. Ткъа вай дешна долчу аяташкахь дуьйцу вайна и Муса пайхамар дуьнен чу валар, цуьнан дийцар. Цкъа мацах ФирӀавнан гӀан го, и гӀан туьдучаьрга цо тидийтича, иштта жуьгтех цхьана керахула хьан паччахьалла духур ду олий, туьду цуьнан и гӀан. ТӀаккха ФирӀавн волало, жуьгтий цо лайш бина, шен куьйга кӀелахь бацош, шен пачхьалкхехь иштта дина къам латтош ду цу хенахь. Ткъа Муса дуьнен чу валале йолу хан чохь, иштта и гӀаннах дерг шен тидича, ФирӀавнас сацам бо, дуьнен чу мел даьлла долу бер, кӀант, и верца аьлла. Царна юкъахь цхьа а дуьнен чу вала кӀант ца вуьту, и вуьйш а бен, Ӏедал арадаьлла ладоьгӀуш, я болх беш даьӀӀан ду, цхьа а хӀусамехь доьзалхо дуьнен чу ца волу, дуьнен чу ваьлларг кӀант ву, йоӀ ю хьажа таллам беш. ФирӀавнан Ӏедал схьадогӀий бен, кӀант валахьа, цара и вуьйш а бен. Амма АллахӀа шена дан лиъна долу хӀума шена хилийта лиънарг и чекхдоккху АллахӀа. АллахӀа омра до Муса пайхамар нене, и дуьнен чу ваьлча чӀогӀа холчу хӀоьттина йоьхна нана хьаьвзича, АллахӀа омра до: кхера ма кхера, гӀайгӀане ма хила, хӀара тидаме лаца. Вай иза деш долчу аяташкахь иштта бохура. Кхера ма кхера, гӀайгӀане ма хила. Цхьа кхерам хьайна хаа ма беллехь, вуьшта аьлча, ФирӀавн эскар догӀу я да долу аьлла, цунах хӀума хьайна туса ма деллехьа, Муса тӀорказ чу а вилли, хи чу кхосса. Йоккха билгало яра иза. Масала, хи тӀедаьлча, я хи йисте бер дахарха, нах цу хинах ларло-кх, хӀаллак ца хилийта, вала ца валийта, зе ца хилийта аьлла. Ткъа хӀоккхахьа цу хӀаллакьхиларх ларвеш АллахӀа хи чу кхосса боху. Муха хӀаллакьхиларх ларва, валарх ларва, цу хинах гена ваккха везаш вацара мелхо. Ткъа хӀоккхахьа хи чу муха кхуссу? Делан болх иштта бу. Хьуна хаархьама, Делан омраца бен, Делан кхелаца бен цхьа а хӀума хуьлуш даций. АллахӀа и цу кепара дар а, и кӀелхьарам АллахӀе кхечу кепара ваккхалора. Амма хӀунда хӀокху кепара? Хьуна хоуьйтуш ю-кх Делан ницкъ, Делан кхел муха ю. ТӀоркуз чу а виллина, хӀинца дуьнен чу даьлла долу бер хи чу кхоьссина, мича доьду а ца хууш. Муха кӀелхьардаккха? Муха иштта кӀелхьар муха долу? ТӀоркуз хино дӀа ма карчадинехь, я чу хи ма даьллехь, лийр дац иза? Цуьнан са ма гатде ахь. Цуьнан са гӀайгӀане ма хила хьо, бохура АллахӀа цуьнан тӀе. Цуьнга хаам бешшехь, бохура АллахӀа цуьнан нене, гӀайгӀане ма хила хьо. Са ма гатде ахь. Хи чу кхосса ахь иза. ТӀаккха тӀоркуза цу хино хьой дуьгий, цу ФирӀавни керта дуьгу. ХӀинца гуттар а Дала тоьхнарг ду. Цу ФирӀавнах лардан кхуш дарара хи чу, и кӀелхьарвоккху, адам кӀелхьардолу меттиг и йоццушехь. Ткъа цу хино дахьа хьо хӀара тӀоркуза, ФирӀавни керта дахьа хьо. ХӀинца-м кхин цхьа а даха дог дац. Даха дог ду. Болх Деле дӀабеллехь. Хьаоьцу, схьаэцча чохь кӀант каро. Вен гӀоьртина ФирӀавн хьевзича, цуьнан хӀусамнанас олу: «Витахь хӀара ца вуьйш. Вайн доьзалхо хилийта кхио ца мега вай хӀара, хаза бер ма ду хӀара», олий. Иштта вуьту ФирӀавн. ТӀаккха кхидӀа дех дийцар. Кху юкъа билгал дан лиънарг вайна, АллахӀа цу Муса-пайхамар нене бина болу хаам, цуьнга аьлла долу дешнаш, цуьнан йина йолу терго. Иза муха яра аьлча, дийцар долалучу юьххьехь, и Муса ненан дийцар дӀадолалучу, Муса дийцар дӀадолалучу лакха тӀехь, хьалхарчу могӀаршкахь, боху АллахӀа цуьнга: «Кхера а ма кхера хьо, гӀайгӀане ма хила хьо». Юха и агӀо чекхйолуш лахара могӀаршкахь юха а карладоккху АллахӀа: «ГӀайгӀане ма хила, оха хьуна и юхаверзор ву хьуна и доьзалхо». Хьайга дина долу омра кхочушде ахь. ТӀоркуз чу а вилли, доьзалхо хи чу кхосса, и доьзалхо оха хьуна юха хьавалор ву хьуна, са ма гатде ахь. Шинхьа гӀайгӀане ма хила хьо. Лакхахь, юха лахахь, гӀайгӀане ма хила хьо, боху Муса-пайхамар нене АллахӀа. Ва иштта цул хьалха вай дешна долу, вай тӀехдевлла долу Марьям дийцарехь, цигахь а бора АллахӀа Марьяме хаам, гӀайгӀане ма хила олий. Иштта хьо Къуръан тӀе хьаьжча, цу Къуръано чӀогӀа терго йина, чӀогӀа тидам тӀебахийтина карадо хьуна зудчун хьокъехь, гӀайгӀане ма хила бохуш дерг. ЧӀогӀа терго йина Къуръано цу хӀуманна. Цунах хьуна билгал а долуш, цунах схьаоьцуш, зуда гӀайгӀане хилар, иза стеган гӀайгӀане хиларх тера дац. Зудчун гӀайгӀане хилар дукха кӀорге чу хуьлуш ду. Зуда цу гӀайгӀано дӀалаьцча, цу гӀайгӀан дукха кӀорге чу йоьдуш ю иза, цунах юхаерза ца хууш. Юха цу чуьра хьалаяла ца хууш. Дукха кӀорге чу йоьдуш ю иза цу гӀайгӀано зуда лаьцча. Ткъа цу кепара зуда цу гӀайгӀан чу яхча, цуьнан цунах хуьлуш долу зенаш, цу зудчун могушалла, цуьнан хазалла телха, цу зудчун меш цхьаьна охьаэга, цу зудчун доьзалхочух хилар, и ца хилар, цу агӀор цхьаьна, и доьзалхо дӀавалар, и доьзалхочух ца хилар цхьаьна зенаш хуьлу, иштта кӀорге хуьлуш ду зудчун гӀайгӀане хилар. Хала хуьлуш ду, вуьшта аьлча, стеган санна хуьлуш дац зудчун гӀайгӀане хилар. И гӀайгӀане яхар дукха кӀорге чу йоьдуш ю цу хӀуманна. Юхаяла ца кхеташ, юхаерза ца кхеташ, дукха кӀорге кхочу иза. Ткъа цундела Къуръано цу зудчун чӀогӀа терго йина, чӀогӀа тидам тӀебахийтина, и зуда гӀайгӀане хир йолчу меттехь гӀайгӀане ма хила бохуш. И гӀайгӀане ца хилийта АллахӀа шен кху Ӏаламера низамаш керчош. Хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама бохуш АллахӀа цу зудчуьнга. Хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама. Оха хьуна и юхаверзор ву хьуна, и хьан кӀант, и хьан доьзал ву, хьо гӀайгӀане ца хилийтархьама. Марьяме иштта гӀайгӀане ма хила. Муса-пайхамар нене масийттаза гӀайгӀане ма хила. Хи чу кхосса доьзалхо гӀайгӀане ма хила. Юха а са ма гатде, гӀайгӀане ма хила, доьзалхо оха хьавалор ву хьуна. Хьан юхаверзор ву хьуна. Юха цул тӀаьхьа верза а ву АллахӀ. Къуръано чӀогӀа лардинарг ду иза. Вуьшта агӀор аьлча, зудчун сий ца до бусулба дино бохуш долу керстанех дин тӀекхолларш харц хилар хьуна билгал а деш, мелхо а, бусулба дино санна, АллахӀа санна, Къуръано санна, зудчун сий дина цхьа а дин я цхьа а закон хила а ца хилар хьуна билгал а деш. И цу зудчун сий деш, цуьнан меттиг ларбеш дара Къуръано оцу кепара зуда гӀайгӀане хилар а цхьаьна лардар. И гӀайгӀане хилар а цхьаьна оццул лардора ислам дино. Ткъа зудчун хьокъехь муьлхха хӀума вай аьлча я билгал дича, хӀара дерг я кхидерг, и зуда аьлча, и зуда ю хьан нана уггар хьалха. Зуда хьан йиша а ю. Зуда хьан йоӀ а ю. Зуда хьан ден йиша а ю, хьан ненан йиша а ю. Зуда хьан ден нана а ю, ненан нана а ю. Зуда аьлча, и уггар хьалхара болу тидам, цхьа зудчун муьтӀахь хилар бен кхин дуьненахь хӀумма а дац моьттучара, и хӀусамнана бохучунна тӀе бохуьйту и тидам. И дац декъа, иза цу юкъара ю. Амма декъа и дац, цул хьалхара бу и вай багарбина болу берриге зударий. Хьан хӀусамнана тӀе а кхачале, хьо кху дуьнен чу валар бахьана хӀоьттинарг хьан нана зуда ю иза. Цу хьан ненан метта хилла, хьуна чу са диллина лелаш ерг а хьан йиша зуда ю иза. Вайн меттиг балахь, хӀокху дийцар юкъара цунах дерг а йишин меттиг юха билгал дийр ду вай. Иштта хьуна кӀанталла а чӀогӀа чу са диллина хуьлуш йолу хьан йоӀ, иза а зуда ю. Хьан нана дӀаяьлча, хьан ненан метта лоруш йолу хьан ненан йиша а зуда ю. Иштта хьан ненан метта лоруш йолу ненан нана а зуда ю. Хьан ден нана а зуда ю. Иштта кхидӀа. Цундела зудчун хьокъехь бусулба дино лардан хьуна тӀедехкинарш, я хьоьга ларде бохурш, я зудчун сий лардар, цуьнан меттиг лакхара ларар аьлча, хӀара берриш шен зударий бу. Еккъа хьан цхьа хӀусамнана яц юьйцург, иза а цу юкъара ю. Иза а цу юкъара ю. Церан могӀарера ю. Делахь еккъа цхьаъ и яц. Деккъа тидам ахь цу тӀе бахийта безаш. Деккъа дуьйцург иза бен дац хьуна мотт дезаш дац иза. Ткъа цу дийцарера вай пайда эцчахь, я эца вай гӀертахь, цу зудчун гӀайгӀане хилар Къуръано лардар аьлча, хаза хӀума ду Къуръан аьлла хьо тӀехвала, цуьнан дийцина дац иза Къуръано хьуна. Я цуьнан дуьйцуш вай а дац иза, элна хан хӀун дан йойур яра тӀаккха. Туьйра дуьйцуш дац вай. Къуръан чуьра муьлхха дийцар а цхьаьна. АллахӀа Къуръан чохь вай хӀинца деш долу сурат, Къасас сурат, дийцарш аьлла дина сурат ду Къуръан чохь. А дийцарш стенна, туьйранаш дац уьш. Иштта хаамаш хьуна хилийта хьалха дӀадаханчу къаьмнаш, наха, адамаш лелийнарг довзийта дац. Мелхо а хьоьга масал эцийта, хьоьга цунах пайда эцийта. Цуьнан дуьйцуш ду и дийцарш. Аса хилла долчу дийцарах, цу Къуръано дуьйцуш долчу дийцарах къаьсттина, ахьа масал ду эца дезаш, пайда бу эца безаш. Зудчун меттиг я зудчун гӀайгӀане хилар иштта лардина Къуръано, иштта тӀехволуш вац цунах. МаьӀна цуьнан, АллахӀа хьуна и дийцар дийцарийн маьӀна, хьоьга ларде боху иза тӀаккха. Зуда гӀайгӀане яхийтар хьоьга ларде боху. Хир ю зудчуьнца сатам божар, юкъаметтиг йохар, вас хилар, иштта кхидӀа, и йиш ялахь, и йоӀ ялахь, и кхидӀа, хӀусамнана ялахь, дожа тарло цу тайпа дерш. Амма и гӀайгӀане гӀур ерг дуй, иза ларде боху хьоьга Къуръано. ГӀайгӀане ма яхийта иза. Цу гӀайгӀано хӀаллакъеш ю хьуна иза боху. ГӀайгӀане чу яхча, цу чуьра хьалаяла хууш яц хьуна зуда. И дукха кӀорге чу йоьду хьуна иза. Цундела айхьа олуш долу дашаца, лелош йолчу юкъаметтигца, хьайн дан деза хьесап дар, хьайн лело еза юкъаметтиг лелор ша хӀума ду. Амма дозанал дехьавалий, иза гӀайгӀане ма яхийта. Ас тӀе ма кхачаде гӀуллакх. Цо хӀаллакйо хьуна и зуда боху. И хьан йоӀ ялахь, и хьан хӀусамнана ялахь, и йиш ялахь, и нана ялахь. И кхидӀа вай багарбина болу зударий балахь. Цаьрца йолу юкъаметтиг ша зуда вуьшта аьлча, вайна девзаш ма-хиллара, экаме хӀума ду. ТӀаккха цундела и экаме хӀума леррина лело дезаш ду. Стагаца йолу юкъаметтиг хила езаш яц зудчуьнца. Зуда аьлча, вай ма-дийццара, и верриге а агӀонаш зударий, и йоӀ, и нана, и йиш, и милла, и хӀусамнана. Стагаца деш долу къамел хила дезаш дац зудчуьнца иштта. Стагаца долу дов зудчуьнца иштта хила дезаш дац. Стагана долу тӀечехар зудчуьнца иштта хила дезаш дац. Доьзалхочун дов деш бист кхаччалц, иза а цхьаьна кӀантана санна дов деш дац зудаберан. Иштта дӀадеха. И кхидӀа йолу ерриге меттигаш хьуна хаа езаш. ХӀокху юкъахь башхалла юй йоккха. Хьуна ца хаахь, хьо да валахь, хьо ваша валахь, хьо кӀант валахь, хьо иштта кхидӀа милла а валахь цу зудчун гонахьара. Ахь талхош ю хьуна и зуда. Хийла кӀант шен нана талхайо, шен нана тишйо, шен нана йоь хенал хьалха. Хийла кӀант, иштта хийла хӀусамдас шен хӀусамнаннаца, иштта дас шен йоӀаца, иштта кхидӀа. ХӀунда хӀара дерриге а хӀара башхаллаш ца йовзарна? И Къуръане хьехар ца довзарна? Цу ислам дино бина болу къастамаш ца хаарна? И хуьлуш яций юкъаметтигаш стегаций зудчуьнций цхьатерра? Вуьшта аьлча, божабераций, зудабераций цхьатерра хуьлуш яций юкъаметтигаш? Уьш къасто ца хаарна, уьш нийса лело ца хаарна, тӀера деш долчу гӀалатлонаш талхайо и зуда. Къежйо и зуда. Тишйо и зуда. Хьекъална эшайо иза эшехь. Иштта кхидӀа. Цу зудчун дахар дохадо цу божаберо, цу стага, ша хӀун лело деза ца хаарна. Ас аьлларг магадезаш ду, ас диннарг магадезаш ду боху. Сонта кхетам шегахь хиларна. Нийса юкъаметтиг лело ца хаарна. Стагаца лелош йолу юкъаметтиг, зудабераца лелош йолу юкъаметтиг цхьатерра йоций ца хаарна. ХӀоранца а ши кепара хила дезий олуш долу дош далахь, деш долу дов далахь, юкъ йоккхуш йолу херо ялахь цхьана, уьш бес-бесара дуй, цхьатерра хуьлуш даций, цуьнах ца кхетарна, уьш ца довзарна, уьш къасто. Цу тӀера дӀа иштта и агӀонаш ца хаарна, ца йовзарна, талхайо и зуда. Ткъа мархий бутт бар, вай дуьйцуш лаьтташ ма-хиллара, муьлхха диканехь хьо соввала, хьо нисвала, хьо товала дезаш болу бутт. Уггар боккха аьтто и бар. Амма кху мархий баттахь телха дуккхачеран дерриге хӀума, тодала дезаш меттан телха. Муха хуьлу аьлча, нисса, нисса. ХӀара вай дуьйцуш долу, и зуда гӀайгӀане ца яр, И ларде дезаш долу и гӀуллакх кху мархий баттахь тӀетаьӀа цу зудашца и лар ца дар. Муха тӀетаьӀа хаьий хьуна? Делара иза цхьана кхечу хӀуманца тӀетаьӀаш. Шен гай юй, цуьнан лай хуьлий, божа стаг. Шен гайн лай хуьлий, Къуръано шен дуьйцуш долчух пайда а ца оьцуш, Къуръано шега ларде бохуш, ша тӀехьоьхуш дерг и лара а ца деш, шен гайн лай хуьлий, и зуда гӀайгӀане йо. Муха йо? Шен доьшуш далахь Къуръан охьа а дуьллий, шен далахь Ӏибадатца кхидолу хӀума дан лууш, иза юкъара дуьтий. Хьан гай юзо аьлла. И хьан гай яцахьара, шен гай ца юзош, я цхьана кӀезигчух тоам бина Ӏийр йолуш йолу и зуда, хьан гай юзо аьлла. Хьо со чӀогӀа Ӏибадат деш ву аьлла, хьо Къуръан деша охьахиъначехь, я со гӀуллакхаш ду аьлла, хьо волавелла лелачехь, и хьан дерг шен доллушехь юкъара дуьтий, хьан гай юзо. Цхьа ах де, лаххара, хьуна юург кечдеш. ДӀало, тӀаккха марха доцчу хӀуманехь охьа ма хиънехь, хӀара дуьра юй, хӀара теза юй, хӀара иштта яций, хӀара вуьшта хӀунда юй, хӀара хӀокху хӀунда тоьхний, важа хӀунда ца тоьхний, хӀара хӀунда ца йиний, кхинниг хӀунда йиний. ДӀовш дӀа арадетта волало. Дийно сарралча кхаьбна долу марха и дерриге охьаэттош. Кхин шена цунах цхьа а пайда, цунах шена бисарна кхоьруш, и шена цунах баьлла болу пайда берриге охьабилла гӀерташ, хьан чу дуьтуш, и даар, и дӀовш шена хьан чу дуьтуш, шен гайний лай хуьлий. А шена чуьра и дерриге марха охьаэттош, мел долу дӀовша царний. А чуьнара хьалагӀоттучу хенахь, кхин цу мархах шегахь дисина цхьа а хӀума доцуш хьалагӀотта. Шен гайна лай хуьлий. Ва хӀума дац, лийр вац хьо мацалла. Хьайна езахь чомахь елахь яахь, ца езахь Ӏадита. Пайхамар суннат иза ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а пайхамара юучун Ӏоттар еш, юург емал еш, цкъа а ца хилла. Шена езахь юу, ца езахь Ӏадуьту. Езахь юу, ца езахь Ӏадуьту. ХӀара дуьра ю алар ахь юург емал яр ду. ХӀара теза ю ахь алар ахь юург емал яр ду. А хӀун ала деза тӀаккха, дуьра хилча, теза хилча? Дуьра елахь, хьан даа хи аьлла, хи хьан кховдатина, тӀе хи дотта деза. Теза елахь, хьан даа туьха аьлла, туьха хьан эцна, туьха тӀетаса деза. Амма хьайн бага цхьа жима марза я, и хьайн багара дӀовш дӀадаккха, чу шекар тесча, кхин дика хир ду. Цхьа жима бага марза елла, хаза дерг ала, мерза ю ала, Дела реза хила ала, баркалла ала. Бага марза елча даго вуьтийна ца хаьа. Къуръано хьоьга ларде аьлла хьуна хьоьхуш дерг, и уггар езачу хан чохь ца лардо. Дийно сарралц уггар ша еза Ӏамал йина ваьлча, и Ӏамал шен яста муха йосту, ача шен дӀовша ца йосту. Цу ахь олуш долчу дашаха зудчун тоьа иза. И хьан хӀусамнана елахь, и хьан нана елахь, и хьан йиша елахь, и хьан йоӀ елахь. Леррина масийтта сахьт доккхуш, хьан гай юзаво, хьуна къахьоьгуш яьллина иза, ахьа ас хьайн дешнаш царна гӀайгӀане юьгу иза. Къуръано хьайна деш долу хьехар тергал а ца деш, Къуръано хьайна тӀедуьллург кхочуш ца деш, хьайна гӀуллакхана, хьайна сагатдеш и яьллинчехьа, ас дерригенна а мах ца хадош, я Дала хьайна дуьйцург цуьнан хьурмат ца лардеш, ас дерригенна доза хадош, тӀехула волу хьо, тӀе сиз хьокхуш, хьайн дӀовш дӀатухуш, и зуда гӀайгӀане а еш, хьайн дуьхьа и яьллинчехь, и хьан йоӀ елахь, и хьан нана елахь, и йиша елахь, и хӀусамнана елахь. Иза чӀогӀа кхета дезаш долу гӀиллакх ду, я кхета дезаш йолу юкъаметтиг ю, и нийса лело хаа дезаш. Декъа мархи баттахь дац иза, массо а хенахь ду и лардан дезаш. Амма мархи баттахь езачу хан чохь ахь динарг кхин а сов долуш ду, и дика далахь, и вон далахь а. Дийно сарралц уггар еза Ӏамал еш, де а даьккхина, цул тӀаьхьа и цу Къуръано хьайна дуьйцург лар ца деш, хьайн гайна сагатдеш и яьллинчехь, цуьнан баркалле а ца хуьлуш, Ахь дӀовш тоьхна, и зуда гӀайгӀане еш, оцу кепара ахь кхаьбна долчу марханна хӀун пайда бу тӀаккха цул тӀаьхьа? ХӀун пайда эцна ахь цу мархах? Марха-м хьоьга, со меца ву, меца хилча дера хуьлу, ца хуьлу. Лайна гай хилча хуьлу дера. И ду хаа дезаш. Вайн юкъара чӀогӀа доккха гӀалат ду и кхетам. Массарна а девзаш вайна хезаш дерг, вайн юкъахь лелаш долу харц дешнаш ду. Меца хилча дера хуьлу, ца хуьлу. Меца хилча дера ца хуьлу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате схьавеачхьана, кийра бузош хӀума йиъна вац. Амма цкъа а и дера-м ца хилла. Исс хӀусамнана а яра цуьнан. ЙоӀарий а бара цуьнан. Цкъа а цхьана хӀусамнанас цуьнан, я цхьана йоӀо цуьнан дера вара иза-м ца аьлла. ЧувогӀий хаттара цо, юург юй вайгахь? Цуьнан шен хӀусамнанас дуьйцу. Яц аьлча, тӀаккха марха кхобур ду-кх ша. Муха яц? Шуьнан тӀе буй ца беттара, охьайилла. Зуда яц хьо, хьо зуда елахьара-м хир яра, латтах я хуур дара бохуш. Яций, марха кхаба тӀаккха? Хир вац хьо цхьана дийнахь. Елахьа, тӀаккха шен марха далахьа, марха-м лаьцнера ас. Юур ю ас тӀаккха олий. Мархи бутт боцучу хенахь дара хьуна иза. Марха ма дохадийлахь яьлла. Шен юург яара цо. И дара пайхамар гӀиллакхаш. Меца хилча дера хуьлу бохург бакъ дац. Меца хилча дера хуьлуш вац. Хьо хьайн гайна лай хуьлий, тӀаккха хуьлуш ву дера. Хьайн гайна лай хилча, хьо меца валахь дера хуьлу, хьо вуьзна валахь дера хуьлу. Хьо меца хилча дера хуьлу, хьайн гай чу кхосса хӀума хӀунда яц бохуш. Хьо вуьзна хилча а дера хуьлу, и хьайна, и цу чу кхоссаерг хьайна томехь ерг хӀунда яц бохуш. Хьайна ма еззара хӀунда яц бохуш. ХӀара дуьра юй, хӀара теза юй бохуш дӀасадоьттуш. ХӀара иштта хӀунда юй, важа вуьшта хӀунда дуй бохуш, коча оьхуш. Гайна лай хилча хуьлуш ду иза. Хьажалахь. Юха дика кхетийта. И меца хилча дера хуьлу бохург бакъ даций. Иза харц кхетам буй, кхетийта. Шуна дуьззина шена хьалха юург йиллича, ца гина хьуна хьайн жукъ шад хӀоттийна чу шечъетташ. ХӀара иштта хӀунда ю, важа вуьшта хӀунда ю? ХӀара дуьра хӀунда ю, хӀара теза хӀунда ю бохуш. Меца хилча дера хилар, мецаллах доьзна ду иза тӀаккха. ХӀинца дӀаяа? ПӀен сатталц яа хьалха йиллина хьуна. ТӀаккха и хьалха йиллина йоллушехь, ву и дера. ТӀаккха мецаллах доьзна ма дац иза. И шен гайна лай хиларх доьзна ду иза. И уггаре ирча долу хӀума ду. Шен гайна лай хилар, и уггаре ирча долу хӀума ду. Гайна лай ца хила Ӏама везаш ву. Хьайн гай, хьайн кога кӀел йолла, цуьнан куьйгалла дан хьо Ӏамахь, я и ницкъ хьуна тоахь, хьо цхьанний декхо латта букъ тӀехь кхин лай хир вац хьуна. Амма хьайн гайна дола хьо далуш вацахь, хьайн гайна лай хьо валахьа, хаалахь, хьо декъа хьайн цхьа гайна лай ваций, хьой санна долу дуккха адамашший ву хьуна хьо цул тӀаьхьа лай. Хьой санна волу дуккха адамашший хир ву хьо лай хила лелаш. Хьо цунах кхетахь, ца кхетахьа. Цундела и гӀиллакхаш ду вай Къуръано хьоьхург, вайна лардайта довзуьйтург. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.